Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman teknisi atau servis mesin cuci, terutama mesin cuci luk atau Electrolux modul seperti ini, yang mana di start pintu kunci setelah beberapa detik kedip-kedip. Nah, setelah di trial di mesin ini metu errornya adalah 34. 34 itu berhubungan dengan deteksi air habis, jadi seakan-akan airnya tidak habis. Nah, setelah dicek komponennya masih bagus semua, tetapi setelah dilihat jalurnya tegangan 12, yaitu groundnya ke daerah relay itu sambungnya agak lemah. Jadi setelah di koneknya diperbaiki, dipasang, jadi normal. Ini kalau teman-teman mengalami error seperti itu, 34 itu adalah modul, beda dengan yang 33 itu. Demikian yang saya sampaikan. Kalau bermanfaat, jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.